Yasin burası 75 metrekare falan, fırın gibi yapıyor burayı. Şunu da göstereyim. Geçen hafta aldım Yasin Usta'dan. Ellerine sağlık. Verdiğim parayı hayırlı görsün. Gerçekten çok güzel bir soba. Mükemmel ısıtıyor. Bakın burası 70 metrekare. Tek oda. Dağın başında. Böyle göstereyim. Dağın başında bak. Yani şu anda soğuk var. Ama içeriği fırın gibi yapıyor. Çok güzel maşallah. Ayar yerleri de var. Pelit sobası. 10 numara 5 yıldız. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten ben çok memnunum. Selam Yasin Usta.